ces tsis muaj dab tsi ua muab daim ntawv no saib. Tus xuv no yog xuv dab tsi ne? Tus no cas ho ua ib qho no tim no, tus no ua no yog dab tsi ne? Ob, kuv tus niam hluas twb mus kawm tas lab ib los lab thoob lawm thiab, kuv yuav hu nws los qhia kuv saib. Niam hluas, los qhia kuv saib tus no yog dab tsi os? Los qhia kuv saib tus no yog dab tsi, qhov no txiav no es kuv tsis paub na. Los tom no mas. Niam hluas, koj twb mus kawm tas lab ib los lab thoob es tus no yog dab tsi na? Hais tus no xwb. Ua yog tus no xwb ces tus no ces yog xuv peb no. Tus xuv peb es lus Cab Tsib hu li cas? Lus Cab Tsib, lus Cab Tsib lus Nyab Laj los? Lus Nyab Laj. Ob, xuv peb, xuv peb no tej zaum ntshe xuv npam los? Xuv peb no es xuv npam no los? Xuv npam. Li ces paub lawm. Es yog li es yus yuav mus nram tej lub nroog loj loj es lus Nyab Laj es hu li cas? Mus nram nroog loj, mus nram nroog loj ces xyov a, hais tias mus nram nroog loj no ntshe, xyov no koj kuv tsis tau paub ne. Tsis tau paub, yog li es yus mus nram nroog loj es yus yuav tsho no hu li cas lus Nyab Laj? Yuav tsho no, yuav tsho no, ib yam li peb tsis paub peb hnav tus no peb yuav mus yuav cov li no. Yuav yam no no, yuav yam no ces koj mus ces koj hais tias, chị ơi, có lú chỏ không? No xwb mog. Hais tias chị ơi, có lú chỏ không no los? Yog kuv tus niam hluas no mus kawm tas lab thoob lawm txawj kawg. Txawj thiab, txawj me me ntsis thiab koj ua ib nug kuv qhia tau ntau yam. Es yog li es hais tias mus yuav lub tsho tag mus yuav lub ris no hais li cas? Lub ris, lub ris ib yam li peb hnav li no es. Yuav lub ris kuv hnov lawv hais tias zoo nkaus hais tias, chị ơi, có lú quần không no xwb na. Hais tias chị ơi, có lú quần không no los? Yog li mas kuv yuav mus yuav kuv hnav li no xwb na. Yog koj hnav tiab thiab hnav tsho no ces hnav li no es kuv yuav mus yuav cov zoo no. Ib yam li hnav tiab no mas tej thaum khuam pob ntoo es nws ntog ntog, khuam pob ntoo ces yus ya phua nram tej ces thiab khwb taub hau ces mus yuav ris ib yam li kuv no los hnav thiaj li. Nej muaj cov zoo zoo no hnav yom? Yog, peb hnav li no es. Ces mus yuav na. Yog li no koj qhia kuv kuv paub lawm kuv yuav mus yuav ib lub zoo li no los hnav. Es puas muaj dab tsi nug a? Tshuav dab tsi thiab ces nug kuv qhia mas. Es yog tias yus mus ua teb tshav kub kub es yus mus yuav ib lub ntoo ntoo saum taub hau no hu li cas? Yuav ib lub ko. Es yog hu cas ne? Yuav ib lub ko ces, yuav ib lub ko ces sawv daws hu cas ne? Lub ko ib yam li kuv, kuv tseem kawm lab khoo es nws tsis tau txog qhov lawv qhia ko. Koj kawm txog lab khoo koj tsis tau, lawv tsis tau qhia txog los? Lawv tsis tau qhia txog, lub ko ho lwm yam mas kuv txawj qhia lwm yam tau mas. Es yog li es yus mus ib yam li peb mus, yuav peb mus yuav mus es ua si peb ua kom zoo nkauj no es peb mus yuav cov pleev pleev no thiab pleev pleev no es hu li cas? Cov pleev pleev no, pleev no los? Cov pleev pleev no es kom yus zoo nkauj a. Cov ko ces chị ơi lấy màu pleev plhu no. Chị ơi lấy màu pleev plhu no los? Yog. Li ces tag kis kuv zoo nkauj. Hais li, ib yam li cov pleev no ces lawv hu màu no na. Hu màu no los? Lawv hu màu no ces koj mus ces koj tias chị ơi có màu pleev plhu không no ces lawv muab los tiag. Ib yam li tus ua li no ne. Tus ua no, tus ua no ces koj, kuv hais ib yam li kuv hais ces koj tias chị ơi có màu pleev đen nhảu không no ces lawv qhia ne. Tias chị ơi có màu Pleev dej ncaum khoob no los es kom zoo nkauj no los. Yog, yog. Tau mas, kuv txawj thiab hos, kuv txawj, kuv paub lus thiab lauj. Koj muaj dab tsi ces noog tau thiab, ib yam li kuv kuj paub me ntsis thiab. Kuv kawm tsis tso lab ib na, tab kuv nyuam qhuav lab khoo tab kuv twb txawj txawj lus os, yog tias kuv mus lab ib no tej zaum kuv txawj zog thiab os. Yog li koj twb txawj tag kis kuv yuav es kuv paub me ces pleev no kom kuv zoo nkauj zog, neb puas muaj hluas nraug nyiam kuv? Yog es koj puas tshuav dab tsi noog ne? Kuv tshuav thiab mas tab tsam tsis muaj nyiaj. Tsam koj tsis muaj nyiaj. Yog koj tsis muaj nyiaj ces kuv mus hauj lwm, yog tias koj tshuav dab tsi koj noog kuv mam qhia koj dua. Tus twg kuv yuav cov pleev no thiab cov no tas thiab cov no hnav tau es kuv muaj nyiaj zog kuv mam noog koj dua. Li ntawd kuv tsis muaj nyiaj es yuav ntau ntau no ntshe xyov tes tsis txheeb a. Pheej yig, tej zaum nws tas me, nws tas ib ob puas. Ib ob puas los? Tas ib ob puas ces lawv hais lus Nyab Laj ces lawv tias xauv npaim, xauv npaim dab tsi no. Xauv npaim dab tsi no yog 200 no los? Xauv npaim dab tsi no ces yog 200 tej ntawd. Tab kuv muaj ib daim ne, xyov tes yog puas tsawg es, xyov tes puas txaus es. Ib daim, koj muaj ib daim koj mus nqa wb saib os. Kuv mus nqa wb saib. Koj los nqa los thiab yog dab tsi es kuv mam qhia koj hais tias yog pes tsawg no. Nws mus nqa los ces kuv mam qhia kiag nws ces nws paub kiag thiab. Nws paub kiag ces tau kiag xwb. Nws nqa kiag ces kuv qhia kiag nws ces nws kuj paub kiag thiab. Es kuv nqa tau los? Es daim no puas yog nyiaj? Koj daim no no. No kuv lub no kuv twb tsis tau siv yam no yog nyiaj na. Es yam no es lawv hais tias yog nyiaj no as? Tsis yog, yam no mas koj mus thiab tab sis mas yam no ces yuav tsis tau khaub ncaws. Yam no koj mus ces lawv saib koj xwb os. Es lawv twb ua es ib lub liab liab no es ib qho lub no xav tias tau yog nyiaj no. Daim no ces koj mus ces lawv saib koj. Lawv saib koj. Es lawv saib kuv hnav khaub ncaws puas zoo nkauj los? Tsis yog, lawv saib tias ib yam li koj, koj mob qhov twg na, ces koj mob qhov twg ces lawv saib qhov ntawd. Ces qhov no mas nws saib txhua qhov ib yam qhov chaw koj mob. Li txhua txhua qhov los? Txhua txhua qhov tag nrho ntawm koj lub me cev no txhua txhua qhov dab tsi los tsuas yog tias nyob ntawm koj cev ces lawv saib tag huv li os. Yog koj kom lawv saib qhov twg ces lawv saib qhov ntawd ntag os. Ces daim no tsis yog nyiaj os. No tsis yog nyiaj. Es koj xav paub tias nyiaj yog yam twg no ces kuv mam mus. Es yog li koj puas muaj mas? Kuv muaj, kuv muaj, muab koj saib os. Xav tias muaj ib daim es daim no yog nyiaj no, es lawv twb ua ib lub liab liab no, ib lub dub dub no es xav tias nyiaj no. Koj tsis paub koj cia kuv mus nqa koj saib. Yog li koj mus nqa ha. Nqa koj saib koj thiaj paub os. Yog li ces tsis tau khaub ncaws hnav lauj, yog daim no xwb mas. Nqa tuaj los. Es yog cov zoo cas no? No, no mas thiaj yog nyiaj os. Cov twg yog nyiaj? Kuv xav tias ces daim no es liab liab no thiaj yog nyiaj no. No mas thiaj yog nyiaj os. Es no thiaj yog nyiaj. Es yog li es tus no dab tsi no? Tus no, tus no ces yog lawv tus tswv nyiaj. Tus tswv nyiaj. Tus tswv nyiaj es nws zoo no ntag. Nws tus hwj txwv no los? Tus hwj txwv no ces lawv thiaj muab hu tus tswv nyiaj no. Tus tswv nyiaj no. Ces tus dab tsi no? Tus no yog tus zov daim nyiaj no na. Tus zov daim nyiaj no. Tus zov daim nyiaj no ces lawv thiaj muab hu ua tus tswv nyiaj no ces nws thiaj zov daim nyiaj tas li. Ces daim twg los yeej muaj tus tswv no zov daim nyiaj no. Yeej muaj tus tswv no zov daim nyiaj no. Es nej mus khwv li cas nej ho tau daim no? Daim no ces mus, Mus teb, mus teb ces lawv muab rau yus. Es cas mus teb lawv muab daim no mas? Es daim ko ces nws muaj nws, nws muaj nws. Daim ko mas zoo heev kawg os. Daim no mas yog daim zoo dua thiab os. Daim no daim zoo dua thiab. Es coj mus yuav es tsis tsho tau los? Daim no mas yuav tau, daim no mas koj yuav mas tau ntau. Daim no yuav tau ntau. Daim no es tau tsawg cev li a? Daim no, daim no tej zaum tau ob peb ce pum. Daim no tau ob peb ce los? Koj muaj ntau ntau es koj mus, koj yuav ib ce kuv yam. Ib yam li kuv hnav cov zoo no thiab tsis tau pom dua cov zoo no na, cov zoo no thiab na. Kuv muab daim no koj. Koj muab daim no kuv. Ib yam li kuv muaj, koj tsis tau muaj ne yom. Kuv tsis tau pom dua es. Koj tsis tau pom dua ces koj nqa daim no. Ces es yog li nej muab daim no kuv, kuv puas nrog nej mus teb na? Tag kis ces koj mus mog. Es tag kis nrog nej mus teb. Mus os. Ib yam li kuv twb mus ua los kuv thiaj tau, ces koj mus ua ces koj tau. Es koj muaj ntau ntau ces koj pub kuv mog. Es ib yam li qhov no ces ua teb siv siv zog thiaj tau zoo no, zoo no tab tsis yooj yim os. Es tshav kub kub no. Tshav kub mus es kuv mam li muab ib lub rau koj ntoo ces tau. Thiab koj pom no ces koj nquag teb. Es koj muab ib lub kuv ntoo tsis tshav kub los? Tsis tshav kub ne. Es li ces tab nrog koj ua ib hnub lawm. Ua li mas es koj nqa mus no ces koj nqa mus es koj hu kom tus tswv nyiaj no rov qab los, mas nws rov qab los mas thiaj li muaj nyob rov qab nyob rau hauv, koj tau lwm daim los nws thiaj tseem rov qab los nyob hauv. Koj muab rau se tsam nws tsis nyob lawm. Li ces mus ib hnub teb tso. Ib hnub os, ib hnub ib daim ne yom. Es kuv muab ko koj es kuv yuav mus hauj lwm thiab. Es li hnub kiag. Tus tsis tag kis tau kub ces koj tso no ntag. Yog, qhov no mas tsis ua neeg muab yog. Tso no es lawv tsis paub tias muaj nyiaj es yuav khaub ncaws tshiab tshiab na. Yog li koj, kuv mus hauj lwm, yog koj mus twg ces koj tsis paub tsis koj tuaj mus qhia koj tias. Es yog kuv mus yuav, es yog kuv mus yuav tau ib ce ne, es kuv thim nyiaj rau koj. Tau ib ce ces tsis thim mog. Tau ib ce ces haj yam tsis thim os, yog tias tau ntau ces koj mam thim. Tau ntau es mam thim ib ce koj los thim tsawg ce? Thim ib ce kuv, thim ib ce koj thiab koj. Kuv mus. Li es kuv yuav, koj mus ho tuaj na, koj mus ho tuaj es kuv yuav mus, es tag kis kuv yuav mus yuav khaub ncaws tshiab thiab.